nox est, eaque frigidissima, hoc die mensis novembris. Ventus per arbores magnas atque tenebricosas spirat. Omnia nebula densa obducuntur. Ecce, eques per nebulam equitat, indutus tunica militari, expelle alcina facta. Per tenebras unum lumen conspicitur, quod ex aedibus propinquis venit. Aedes quietae silva densa cinguntur. Sunt aedes Erici Rogstadii pastoris. Eques ad aedes lente accedit. Pastor equitem salutat, eumque rogat unde veniat. Ex Germania, inquit eques. Tum pastor rogat quo modo procedat bellum illud, quod sueti ibi iam diu gerant. Rex, inquit eques, in pugna acerrima hodie cecidit. Pastor, hoc vix credere potest, secum cogitat. Quo modo hic eques scire potest regem mortuum esse, si rex hodie occisus est. Germania longe abest asuetia. Nemo potest tantum iter uno die conficere. Tum eques. Vera dico, hisce oculis vidi regem nostrum mori. Eques rogat pastorem, ut sibi liceat in aedibus eius ad tempus commorari et quiescere. Pastor non audet id negare, eumque ad cubiculum in summis aedibus situm ducit. Utinam ne fecisset. Eques enim hospes solitus non est. Aedes inquietantur, strepitus subinde audiuntur, sonant vincula gemitusque, pocula mensae sellae suas ponte moventur. Pecora estabuli semittuntur, caudae vaccarum colligantur, singulis noctibus domus pastoris inquietatur, et in dies res peior fit. Pastor Rogstadius epistulam ad consistorium strengnesia mittit, qua auxilium implorat. Laurentius Paulinus Gotus episcopus, et Mattias Georgii Ilspodinus antistes templi cathedralis, et notarius statim veniunt. Ad cubiculum equitis ducuntur, ubi sum quisque lectum accipiunt ubi dormiant. Comitibus urceus argenteus, ceruesia plenus, et candela ardens apponuntur. Episcopus et antistes statim obdormiunt, notarius autem dormire non potest. Horologium mediam noctem indicat. Intrat eques. Candelam de mensa assumit, acque ditco ad episcopum dormientem. Ecce, tu ades, Laurenti! Tum pergit ad lectum antistitis. Ah, tu quoquad est, Mattia? Probe vos novi, homines praeclarae probitatis. Ha, ha, hae! Eques ad notarium accedit, qui terrore percursus substragulo se abscondit. Terrore commotus clamorem tollit,
quo episcopus et antistes, e somno excitantur. Eques autem, iam nusquam conspicitur. Mox redit eques, omnes vigilant. Eques ad mensam accedit, urque umque carivesia plenum sumit. Eques ad Laurentium accedit, eique propinat. Bibe mecum, pater! Ad hoc episcopus, numquam. Eques ad Mattiam accedit, eique propinat. Bibe mecum, frater! Mattias urceum sumit, quasi bibere velit, sed eum ponit. Tum stragulum tollit, et altero femure sublato, em tibi, inquit, propinationem. Eques iratus, istud non impune feres. Episcopus et antistes, nomine Dei imperant equiti, ut statim abeat et diluculo adsit. Eques nomine Dei iussus abit. Episcopus antistes notarius cubitum eunt. At Mattias male dormit. Totam noctem horrendis imaginibus inquietatur. Insomnis videt aliquem barbam suam abripere, et mane experrectus barbam tangit. Barba autem mento solvitur, mentum iam est glabrum. Sole orto eques ad cubiculum redit. Laurentius episcopus eum rogat quis sit et cur domum pastoris inquietet. Larva, inquit sum. Deus me iussit hic omnia perturbare, dum homo hic olim interfectus sepeliretur et auctor caedis poinas daret. Quid narras? Inquiunt. Cadaver miseri, inquit. In hypogaio jacet. Eques non mentitus est. Corpus anim mortuum in hypogaio mox reperitur. Corpus est filii pastoris, quem ex priore uxore habuit. Hic peregre fugisse crede ebatur, sed falso. Nova enim uxor, cum famulo privignum interfecerat, eumque in hypogaio defoderat. Uxor capitis damnatur, privigni corpus effoditur et rite sepelitur. Restat eques, sed nomine Dei equiti iam imperatur, ne pastoris domum rursus inquietet. Mox episcopus et antistes plumbeum fenestrae marginem perforant, et equitem perforamen abire iubent. Eques dubitat, foramen minus est quam ut tunicam militarem expelle alcina factam mecum feram. Istud, inquiunt, flocci non facimus, perforamen exhibis. Eques viris paret. Postea foramen obturatum est, ne rursus intrare posset. Domus pastoris rursus quieta erat. Sed iuxta januam de clavo
pendebat tunica militaris, expelle alcina facta, et etiam nunc ibi pendet.